Ja siis oleme rühmas vaatan multikat ja siis... Kas teised emmed ja isid tulevad ka sind sinna kuulama ja vaatama? Jah! Teiste laste emmed ja isid? Jah. Aga sinul tuleb täna vanaisa ja vanaema, jah? Thank you.
sellise kliimaga harjunud. Võlutud pärle jõuavad lootuse planeedile. See näeb väga eriline välja. Mõnus pehme muru. Näha on suuri valgeid heade mõtete mulle puhub haldes. Väljas on väga soe ja jopet ole vajagi. Lootuse planeedil on üllatavalt mõnus ja pärlele tundub, et ta asub veidikeseks siia jääda. Kuigi sa oled natukene teistsugune kui meie planeedi lapsed. Jah, aga tule nüüd. Vahetame su viided ära ja söödame su luu täis. Sa oled meie planeedi jaoks liiga kõrge. Thank you.
No nii, nüüd on sul küll kõht kenasti täis söödud. Aga ma arvan, et me peame nii kooli minema. Sa oled tulnud meile lihtsalt planeedit, ei oska mitte midagi. Saad tarvast saada. Sul on hea küll. Oi, sul on kogu aeg selline murelik nägu ees. Sigi naer ma ei ole sõttinud. Lähme õppima aega. Thank you.
Head mõtted umbes pooltele kolisemudele, aga selle teise poolega tuli veel tegeleda. Äkki kostus kolisemude kõrvu midagi väga erilist. Heli, mida nad ei olnud varem mitte kunagi kuulnud. Sest kogu selle tralliga tuli talle meelde tema enda päris kodu, päris ema ja isaga, kes kindlasti juba muretsesid tema pärast. Sikutab ennast kõrvast, sest niivisi tehakse lootuse planeedil, kui antakse tõelisi lubadusi.
teda. Kuid siis meenub talle, et lootuse planeedil käib aeg 20 korda kiiremini kui maal. Ja ilmselt on tema äraolekust möödunud tegelikult ainult ühe öö ja kutunnida. Pärlel on paha tunne tülikäigus tekkinud mõtete pärast ja siis meenub talle lootuse planeedi kõige tähtsam vanasõna. Kui sulle ei paku rõõmu teha rõõmu sellele, kes on sulle tähtsad, siis sa oled peast täitsa hull.
kaheksad poisemud ehk lihtsalt head semud helesinisest rühmast. Ülmekiired kollasest rühmast. Jäävõlurid rohelisest. Valguse helbed punasest rühmast. Valgest rühmast. Sinipikud villast rühmast. Kriimid oranžist. Pärle rollis Heleri ja Pärle Vetevool. Kõikides teistes rollides väikese päikese õpetajad. Meid saatis väga vahva bänd koosseisus Andreas. Autorid meie legendaarsed M&M Music and Movements või Maive ja Marii. Minna sõikulist jõuluaega teile kõigile. Valesti läks? Jaa, see muusika natuke nöökis, jah, aga muidu oli päris tore. Kas Kemmul oli sõnad kõik peas laulul? Jah. Nii et aplaus oli kuidas? Jah.